Orman meyveli kekin doğru tarifini bulabilmek için 3 kez denedim. En doğru tarifi buldum. Hafif bir kek. Limon ve orman meyveleriyle damakta güzel bir lezzet bırakıyor. Sos olarak labne, yumurta ve pudra şekeri ile de değişik bir lezzet oluşturuyor. En önemli nokta pişme süresi. İçinin güzel pişmesi için 50 dakika üst rafta 170 derecede, 10 dakikada alt rafta 150 derecede pişirdim. Üzerine pudra şekeri serperek servis edebilirsiniz. Ben bunu yaparım diyorsanız kaydetmeyi unutmayın. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.